khŏm dơ̆ng ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung đĭ đĭ kơ tơlơi ră tơlơi. Amăng tơlơi phiăn abih bang ană mơnuih hơdip lŏn ala. Yua anŭn ră anai mĕt wa ah, kơ abih bang ta ƀuh lĕ, ƀing Yuan ñu hmâo pơdơi rơmông ôh kơ tơlơi ngă sat kơ tơpul đaŏ. Anŭn yơh, tơlơi ngă sat kơ tơpul đaŏ ñu mơ̆ng pă kơbiă. Tơbiă mơ̆ng ñu ƀu brơi ta thâo krăn kơ Ơi Adai ôh, ñu lĕ jing mơnuih lŏn ala. Ñu kiăng pơrai hĭ abih bang mơnuih ƀuôn sang Dêga ta. Yua anŭn tơlơi ñu ngă anŭn lĕ ñu kiăng ană ƀuôn sang ta huĭ. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh ană ƀuôn sang ta, kăng ñu ngă kơtang, kăng kơjăp kơ ană ƀuôn sang thâo krăn kơ Ơi Adai. Anŭn kơ mơi hmâo mă tơlơi pơhing anai, hmâo ayŏng adơi đăm ĭt kơ mơi, bơni abih bang ayŏng adơi mĕt wa, khŏm dơ̆ng ƀuôn sang. Ƀing hmâo ĭt kơ mơi, kơ tơlơi yơh lĕ, ruă ruê, kơ tơlơi video anai. Anih ñu mă ngă sat anŭn lĕ, mơi brơi ih thâo ƀuh klă. Hmâo video ƀơi tlôn anai. Anŭn ñu lĕ anai. Plơi Kuai, xã Hbông, xã Bông Ngông, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai, Pleiku. Công an Bông Ngông, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai, Pleiku, họ và tên Nguyễn Hữu Ái, công an xã Bông Ngông đã đến nhà thờ Từ Gia vào ngày 20 tháng 8 năm 2025. Không theo đạo Từ Gia cho nên họ đến nhà thờ ông Đình Nhung để thu hồi kinh thánh. Tơlơi abih bang bruă ta ƀuh kơ bruă kơ ñu ngă hiư̆m pă. Ƀu brơi hlơi tơpul đaŏ ñu yua Từ Gia. Ƀing kơnuk kơna tŭ ơ, hmâo hrăm pô hiăp Ơi Adai ñu thu abih hă. Hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi anai, găl mơ̆ ƀơi luật quốc tế, djơ̆ mơ̆ amăng tơlơi phiăn hiến pháp kơ ñu pô. Anŭn kơ ñu hmâo sa video tơ kơ mơi ruă ruê mơi brơi ih ƀuh, ƀing kơpul mă bruă hăng tơlơi đaŏ, wa mơčăm, rơlan ngôl. Mơi kơ mơi ruă tơlơi anŭn mơi ruă ruê kơ tơlơi ñu nao pơ sang anai lŏ. Tơlơi ih ƀuh. Kơ tơlơi hơdră hăng tơlơi ƀu găl mơ̆ tôm nung ôh. Ñu ngă ƀu djơ̆ ôh tơlơi phiăn ană mơnuih ôh. Anai rŏng kơ tơlơi ñu pơdjai kơ ñu pô mĕt wa. Gơ̆t ñu pơdjai ñu pô, ñu kĭ ñu pô, ƀuăn ñu pô, mơ̆ ñu pô soh tơlơi phiăn hiến pháp kơ ñu pô. Anŭn ñu ngă ană ƀuôn sang ta, đaŏ Từ Gia lĕ ƀu brơi djă pơhiăp Ơi Adai ôh. Amăng hiến pháp ñu hmâo mơ̆, cấm những người đạo Từ Gia không dùng kinh thánh, hmâo mơ̆? Ƀu hmâo. Biă mă ñu ủng hộ, ñu djru. Ñu kiă kriê, ñu bơni. Hăng tơlơi phiăn ñu anai. Ñu yua tôn giáo bình đẳng trước pháp luật. Ñu yua tôn giáo được bảo hộ. Ñu lĕ, anai yơh. Ƀu hmâo pô hlơi đàn áp tôn giáo ôh. Tơdah ih pơgô̆ tôn giáo anai, nao tôn giáo adih lĕ ih soh. Ƀuh yơh. Pơ anai hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai, anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video ƀơi tlôn anai mĕt wa. Ƀuh klă anai. Đây, không đi làm à? Không. Đây. Phải cạo nhá. Đây. Đây, cầu nguyện nhà mình cầu nguyện ở đây đúng không? Đây đó. Ừ. Bình thường là ai tổ chức đọc kinh cho mọi người? Đây là đọc kinh thánh đấy. Biết. Nguyễn Hữu Oái này, Sơkai Oái này. Đông không? Bà con mình tham gia đông không? Chơi ít. 40 người không? Có. Có hả? Xài điện thoại gì đây? Xài phone. Hả? Coi. Lenovo hả? Ừ. Oppo. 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 Ai bảo mình vay đấy? Vợ. Ừ, vợ đi bệnh viện mà. Con đau ạ. Ừ. Thế bình thường là sinh hoạt ở đây mình có gọi cho đến năm không? Biết. Ừ? Biết. Biết hả? Ừ. Ừ. Anai ayŏng adơi plơi pla, hăk mơ̆, ta hơdip phung Yuan anai. Này nè, cái việc sinh hoạt tôn giáo. Anŭn mơi hmâo video brơi ih ƀuh rup ƀơi tlôn anai. Chính quyền địa phương á, yua lơ lu ană ƀuôn sang ta. Dŏ pơ Mi wơr bĭt hĭ. Cái này là người ta nói bên kia cho rồi mà. Bên tôi là vũ khí rồi. Đừng có nghe nó. Nghe rồi. Nó là người vi phạm thì nó sợ bị xử lý, nó trốn qua Thái Lan rồi. Hiểu không? Thì bây giờ mà mình nghe nó là mình vi phạm. Mình nói như này nè, cái việc sinh hoạt tôn giáo thì nhà nước và chính quyền địa phương á, thì không có cấm. Và đương nhiên là cái này là người ta nói bên kia cho rồi mà. Bên Tô Lâm ký rồi. Đừng có nghe nó. Nghe rồi. Nó là người vi phạm thì nó Ƀơi yơh. Yua tơ anŭn ñu lĕ tơlơi đaŏ, arăng brơi rơngai tơlơi đaŏ laih. Hiư̆m pă ñu lĕ. Anăm hmư̆ ƀing mơ̆ng Thái Lan ôh, ñu soh tơlơi phiăn ñu đuaĭ Thái Lan. Hmư̆ ƀing ñu, ñu soh tơlơi phiăn. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi yua hơget ñu huĭ ƀing mơ̆ng Thái Lan anai lĕ. Anăm hmư̆ ƀing pơrơngiao ôh. Pơ ƀing pơrơngiao hiư̆m pă, luật quốc tế amăng hiến pháp kơ ñu pô. Tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng. Ƀu hmâo pô hlơi cản trở tơlơi đaŏ ôh, amăng tơlơi phiăn anai yơh. Yua anai lĕ, yua pô anai lĕ hiư̆m pă, mơ̆ng tơlơi mơ̆ng Thái Lan, pô hmâo tơlơi rơngai laih, tơlơi đaŏ laih. Yua hơget lĕ. Yua anŭn anăm hmư̆ ôh ƀing mơ̆ng Thái Lan ñu lĕ, ƀing soh tơlơi phiăn laih, ñu đuaĭ kơdŏp ñu lĕ. Yua anŭn ih hmư̆ ih soh yơh ñu lĕ. Nhà nước hmâo cấm ôh tơlơi đaŏ ñu lĕ. Pơ tơdah nhà nước hmâo cấm hơget ñu nao wai anai. Anai yơh. Anai ƀuh anai. Rồi bị xử lý, nó trốn qua Thái Lan rồi. Hiểu không? Thì bây giờ mà mình nghe nó là mình vi phạm rồi mình bị xử lý là khổ, khổ con, khổ gia đình mình thôi. Hiểu không? Chứ còn cái việc mà ví dụ như nhà nước cho phép sinh hoạt tôn giáo thì những cái điểm nào mà đã cho phép sinh hoạt tôn giáo á, thì trên địa bàn xã mình biết hết. Đúng không? Các điểm nhóm Tin Lành Việt Nam, miền Nam, Tin Lành Trưởng Lão, Công giáo, Phật giáo, ở trên địa bàn mình có hết. Những cái việc sinh hoạt tôn giáo thuần túy ở địa bàn mình là nó bình thường. Nhưng mà mình đừng có nghe lung tung, chỗ này cho, chỗ kia cho. Có cho hay không là hỏi cán bộ thôn, hỏi cán bộ xã. Đấy, chỗ nào cho là mình hỏi là người ta biết hết. Mình đừng có nghe lung tung rồi đến khi mà mình bị xử lý là mình khổ gia đình, mình khổ vợ con mình chứ khổ ai đâu. Còn bọn nó bên kia, bọn nó đâu có bị xử lý, đúng không? Nhiều trường hợp mình cứ nghe lung tung vậy là mình đến khi mình bị xử lý thôi. Còn là thiệt chứ mình quay như thế mình có gửi ra bên kia thì bên kia nó cũng không nói gì đâu. Không nói gì cán bộ thì lâu lâu vào nhà thì mình nhắc nhở như thế. Còn đến khi mà bị xử lý á, là khổ mình thôi. Mơ̆ ñu anai nao pah nao ƀôn sang ƀơi yơh. Mơ̆ ƀing pơrơngiao khổ đôč ñu lĕ. Đăng ký đàng hoàng. Ta đăng ký với Ủy ban Nhân dân xã. Cho phép, cho phép đăng ký tôn giáo chung. Chứ ƀơi tôn giáo, chứ ƀơi tự do, chứ ƀơi miền Bắc. Có lễ lạc, có tổ chức lễ gì lớn của đạo mình thì chính quyền cũng đến tặng quà, thăm hỏi, động viên bà con mình chứ. Không, mình đây mình tổ chức mình không có đăng ký gì hết, tự mình tập trung mình nhóm mà. Em ở đây luôn. Em mẹ là Em là con rể. Vợ đi. Con đâu chứ chị? Mình là tên gì? Mình là Vương này. Cán bộ công an xã Bơngông. Đấy. Có quay mà gửi cho Đinh Nông á. Hỏi Đinh Nông biết cán bộ Nê, cán bộ Vương không? Đinh Nông, Đinh Nông pơ Thái lĕ gửi. Đấy. Cứ cho vợ, vợ coi chứ. Ừ. Vợ nhà vợ. Anŭn Đinh Nông. Mình có xài Facebook không? Không. Anŭn ta ƀuh anai mĕt wa, anŭn ƀôn sang, kơ tơlơi abih bang bruă ta ƀuh lĕ, hơdră. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kiăng tơlơi đaŏ, lĕ mŭt kơ ñu kah, ñu brơi. Ƀing tơpul ñu kah brơi, tơdah hmâo tơlơi đaŏ hmâo, hmâo tơpul kơ ñu ôh brơi ôh. Anŭn yơh. Anai nao kuai kơ mơ̆ng sang anai mĕt wa ƀơi yơh. Anai lăng anai. Ñu mŭt pơlăm sang anai ñu ngă. Ƀing ƀu hmâo đaŏ thâo, lĕ thâo kơ ñu anai. Ñu tơmă ƀing anai yơh. Yua tơlơi đaŏ anai lĕ, yua kơ anih huyện Bơngông. Kơ tơlơi ruă ruê anai lĕ pô pơtrôn anai ñu lĕ anai Đinh Nông, Đinh Nông anai lĕ pơ Thái lĕ gơ̆. Pơ kôh anai mơnă gơ̆. Yua dah ƀing anai lĕ hmư̆ mơ̆ng Thái anai yơh, tui jơnum kơmpŏk sang dih pơ Việt Nam. Samơ̆ ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ ƀing anai lĕ, ƀing ih anăm hmư̆ ƀing pơ Thái, ƀing pơ Thái soh tơlơi phiăn ñu lĕ dŏ. Tơlơi rơngai, rơngai tơlơi đaŏ, anăm dah đaŏ rơngai lĕ, khŏm tơña mơ̆ng kơna brơi. Ƀơi rơngai lĕ tơña mơ̆ng kơna hiư̆m pă, či ƀơi ñu yua tự do tôn giáo anai, tự do nhân quyền, či ƀơi lĕ. Ƀu tơmơ̆ng tự do tui hlơi ană ƀôn sang, đaŏ čư̆ tŭ, đaŏ ƀiă tŭ, đaŏ kơ hma tŭ. Anai yơh. Kơ ñu nao wai tơ anai lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn mĕt wa ih lăng yơh video anai. Anh nói là nó mà có cái hình ảnh anh trên mạng xã hội là anh sẽ làm việc với em để em. Cùng em làm máy, máy bảo là đừng có, cùng có giấy không? Có giấy cùng không? Đây hả? Đây là mình ở đây là đều là từ ngã 1, từ ngã 2 hết à. Cả hai làng trước đây rồi. Nhà Dô là ở từ ngã 1. Em là từ ngã mấy? Đây, mĕt wa lăng ơ. Ană ƀôn sang kơ anai jơnum, pô ih anai, anai čuh anai ƀă, ñu nao wai pơmŏk pơ sang tăm anai ñu mŭt pơlăm tăm anai. Đây, hiện tại đây là hiăp anai pơwal hĭ ƀu brơi ană ƀôn sang mŭt ƀu hiăp anai ôh. Hả? Anh biết rồi, có nghĩa là trước đây là từ ngã 1 đến từ ngã 2 đúng không? Bây giờ xác nhận từ ngã rồi. Dạ. Mong bà con ấy là sao đấy, mình có được cái tâm tư, có cái nguyện vọng chính đáng. Tâm tư nguyện vọng tơ ñu, ñu lĕ kiăng ană ƀôn sang, hmâo đaŏ lĕ khŏm tui mơ̆ng tơlơi phiăn. Mơ̆ng kơnuk kơna brơi kah, tơdah tơlơi đaŏ ƀu hmâo tui kơnuk kơna brơi ôh anai ñu sơmă. Kiăng hăng kơnuk kơna Việt Nam, anŭn ta wai ñu lĕ, anŭn ñu mĕt wa. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa khua mơdŭn ƀôn sang khăp ƀing ih ƀuh laih tơlơi video kơ mơi mơdah. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam soh tơlơi phiăn amăng hiến pháp kơ ñu pô, laih dơ̆ng soh tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Laih dơ̆ng lu mơnuih mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh lĕ, ƀu hmâo tơlơi đăp năng, ƀu hmâo pô hlơi ôh, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu dưi kiăng kri lŏn čar ta pô ôh. Anŭn lu mơnuih tơña hơbĭn rŭng, hơbĭn arăng kiăng ur krao. Tơlơi ur krao ta mơ̆ ur krao, Yuan ñu pô ngă ñu pô mĕt wa. Yua kơ lĕ, Yuan ñu ngă ñu pô yơh, anŭn kah ƀing ta hmâo pap brơi. Yuan Bắc Yuan Nam. Ƀuh yơh. Hơnai arăng brơi Bắc hăng Nam ƀu ngă ta ñu, ñu sua ta. Anŭn ñu hơnai ñu, hiư̆m pă ñu ĕp. Yuan lŏt rưng ta yơh ñu git kiăng ană ƀôn sang pô đaŏ abih kơ ñu anŭn lĕ. Jing ñu lĕ, năm dân số ñu lu laih. Samơ̆ ñu ƀu thâo anŭn ñu ngă anai ñu gậy ông đập lưng ông. Jing ană ƀôn sang ta ƀu tui kơ ñu kăng ñu ngă kăng jai ană ƀôn sang ta hil. Đơi yơh.